Pero mga tugang maray na aldaw po giraray sa Tuya Gabos. Kumusta po kamo? Sana yakong kita sa pirming maray na kamugtakan. Hindi po sa inyong lingkod si Kagawad Lito del Rosario kang Siroy Canaga. Liwat po nadadangogan sa tuyo pong programa. Magurulayan ta. Hindi po sa 89.5 radyo natin, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM. Pero, ganyan pong edisyon na ni, ako po pong sa kuyang pasalamat sa inyo pong Gabos sa pagtangkilik po nito sa primerong apat na edisyon kang programa ta. Dako lang pong maraming kaugmahan ko sa naguguno niya itong number of views. Hindi po sa itong programa sa primerong apat na edisyon. Kaya po ako nagpaabot ng unok sa buta. Pasalamat sa inyo po pagtangkilik. Nawa po nga ni baguhan kita sa pagpaabot ng dagdag na impormasyon sa publiko. Nakula po ang sa tuyang pagpasalamat. Ngunyan pong edisyon na ini, very important po ni. Bako lang po sa mga taga-Naga, kundi sa iba man na mga taga-Luwas Canaga, since mga nagdadayo po ibig sa tuyang lugar. Dua po ang sa tuyang istorya ngunyan. Primero, ini pong sa tuyang Naga River. Saan po siya nagpupuon, saan po siya nagtatapos. Ano po si mga saradit na mga tributaries na nakakorinektar sa iya. Kaya po nga ni ang sa tuyang salog, pagluwas sa San Miguel Bay, talagang nakulang volume kan tubig na pinadara. Madadalan to po yan, istorya nga, very exciting. Arachan po. And sa ikadwa pong party ka sa tuyang pong 5th edition, ini man po ang kamugtakan ka sa tuyang pong syudad, pagbabanggi. Interesante, nga rin pong maaraman ta, makadagdag pa sa kaaraman ta. Ano mga pigigiribo kan mga taga-Naga, sinman bakong mga taga-Naga sa tuyang pong syudad, pagbabanggi. Yan po sa samoya pong pagbabalik. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario. Kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadangugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Beno po, balik kita ngunyan sa tuyang pong programa, Pag-Urulayan Tapo. Beno, sa primero pong portion ka sa tuyang pong programa, hindi pong istorya kan sa tuyang pong Naga River na very important sa tuyang pong pagbuhay, hindi po sa tuyang syudad. Naga River, we have its headwaters at Panikwasan area within the protected area of Mount Isarog. To be specific, we have 3 headwaters, namely Inarihan River, Yabu Dakula River, and Yabu Saday River. Ang Naga River po, ikaw pong mga pigaapod ng mga tributaries. Hindi po ang Animas River, Kararayan Creek, Langon River, Ogob Creek, Panikwason River, Peña Francia River, Yabu River, Manga Creek, asin Inarihan River. Totalmente po 22 kilometros ang length
o ang Laba Canaga River, Pon headwaters down to Bicol River. Ang tributaries po are within Naga River watershed. Technically po kaya ang inaabot ng Naga River, watershed siya. Para continuously may tubig ang Naga River. Ug kita mga tributaries na nagde-drain duman, iya po yan ang piga-baranggit ng mga river system na naglalaog sa Naga River. Kang river, ang ano ba ganun, history kang tao, they tend to set their dwellings near rivers. Kasi kang panahon aram tang yaon dyan ang pagkabuhay, like fishing, source of livelihood, and the source of transport. Kaya talagang without the river, maluya din ang satuyang community. Kaya pag sinasabi ni Derek, rivers really is life. Where there is river, there is life. Where there is river, there is this economic activity. Kumusta naman Tiyo sa pagiling mo ang satuyang salog? Malinig na. Malinig na. Bako ng araw ng mga panahon, ano po? Mapata. Nawa na sa mga siyar. Iyo. Wala na si mga CR, ano? So, mga tugang, ang salog kang Naga po baga na parte kang Bicol River, very historic siya. Tayo po ni ang naging witness kan taon-taon na alawig ng panahon na pluvial procession. Arap na po baga ang pluvial procession, yung nagko-culminate kang siyam na aldaw na kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona kang Bicolandia. And milyones na tao po ang nag-iigdi sa Naga just to witness this very momentous event. Kaya po, very important po ang role kang Naga River. Yun po niyang simbolo kang buhay, kang mga namamanuan, kang mga panahon. And even hanggang ngunyan, ano? Hindi man po si mga motorsiklo, si mga service kan mga naglalangoy ngunyan, igdi sa Inarian, ano, hindi po sa Carolina. Tigdadayo po ining lugar na ni, at nakarig po maka-relax ang mga kababayan. Yabu River, hali po sa Pili area, balaog po ni sa Ciudad Canaga. Kaya po kita ko dyan sa Del Rosario Bridge. And yun po niyan tubig na hali sa Luwas kang Naga na palaog po sa tuyang syudad. Kamu po nagbabantay igdi, ano Tiyo? Hindi po. Oh, kumusta mo po igdi ang pasiordenta sa Inarian? Ayos mo po. Ang bayan. Okay. Bayad lang po dito sa... Okay. So, at least po, tranquilo man ano po, hindi po nakaagi mga bulan, ano po. Ang Naga River is ugang classification yan, river classification ang Environmental Management Bureau. Duman sa downstream, classified siya as Class C. Gustong sabihin, pwede lang ang tubig for navigation purpose, pwede lang siya sa irrigation, pwede din siya sa industry uses, but never on fishing, never on skin contact activity. Pero ang good news dyan, ang satuyang upstream kang river are still classified as Class A, Class B. Lalong-lalo na itong mga Panikwason Side and Carolina. Yaraan pa po dyan ang malinig ng tubig. Kaya lang syempre as it goes down, may mga affected na din na ang river affected na dahil duman sa mga dwellings near the river, duman sila nag-aapon kan sa indang wastewater. Pag Class A po, source of drinking water. In fact, po yan ang pinaka-purpose na sa taas. Iyan ang ginagamit nila pag inom. Ikaduwa, iyan din ang source of recreation, skin contact activities. Kaya magayon po ang source ng tubig. Ano lang po ito, biofilter. These are surface treatment. Although, we cannot expect a total treatment of Naga River with that biofilters.
ano lang po ni, talagang ano lang, want to serve awareness that the citizens of Naga should help also the government in maintaining the cleanliness of Naga River. Although nakaka-ano din siya, nakaka-treat some of the pollutants being dumped at Naga River, but it's not enough really sa kadakulaan kang Naga River. But somehow, it will raise awareness. Yan ang target ni Duman. Nahilig po sa likod si mga biofilter na mga teknolohiya po na naimbento man kan mga kababayan ta, ano, pigpatronize. Kasi mga pigbugtak po mga bukassibles na karig na mag-filter kan si mga ati na hali sa, lalo na sa Naga City People's Mall. Nagkakapira na po yan along the Naga River. Pagkitarabangan po ni kang mga NGOs and eskwelahan, Arugan Mariners sa Polytechnic Colleges Foundation. So, sa hiling po nakakakontribute ni sa pag-improve kang water quality kang Naga River. Yun yung mga tugang ang tubig na hali duman sa Yabo River, palawag din sa Suriganaga. Babaktas po hindi sa tulay kang Matiway. Asin yun po ni ang nasugpon. Asin na palangkaw kang tubig. Every time na nakakaigwa po kita kang pluvial possession kada September. Sa inutan po kang bidyong ini, yun po ang danlugan ni ina dyan po sa Balatas, Naga City. Saan na po nasasabi ang improvement? Kasi may ano na talaga, nahihiling mo na ang presence of birds alone indicates that we have a good water quality dahil may nakakapansin na mga ano yan, siyempre mga sira, etc. Takong mayo yan mga migratory birds pati yan. Kaya kung mayo yan, talagang mayo maning aquatic life na nagtatribe sa Naga River. Dapat aranta na pagsalod yan, ka dapat mag-apun. Kasi pag inapunan mo yan, ang epekto man din kaya kita. Kaya kung ara mo ang epekto sa imo, ka dapat mag-apuna. Kaya ang maintenance of Naga River or water bodies within the city of Naga is not the responsibility of city government alone. It's a shared responsibility between the private sector and the city government of Naga. Ano mga tugang, yung pagkita ko niya igi sa Inarihan River, igi po sa Carolina. Pwede po nindo kadakol mga akin na nagkakarawat-kawat, nag-enjoy kan sa idang hapon, habang mayo po ning klase sa kunyan. Ang Naga River po nagtatao maning dakulang suporta sa mga farmers nato sa itaas na parte kang Naga. Alam po ba nindo na we have 6 barangays, upper barangays na dependent na maray sa tubig, sa saydang irigasyon, sa sayda pong mga uma. Kaya po ining sa tuyang Naga River na ni, ang pagmauta kani isa malinigan, maasikaso, tangari magpadagos-dagos sa maging simbolo kan sa tuya pong syudad, asin na paggigibuhan kang taon-taon na pluvial possession. Napakita ko niya sa Del Rosario Bridge. Boundary po kang Naga sa Pili. Yun po niyang Yabo River. Ang tubig pong hali sa luwas kang Naga, hali pong Pili. Yan siba po hali po dyan sa upper barangays kang Naga. Hindi po nagdadalihig and sa puro po kani, pasiri po duman sa lugar kang Balatas. Minasog po na po sa Naga River. Yun po ang istorya kasi ito pong Naga River. By the way, mga tugang, dakula pong maray na bareta po sa Sotoya Agabos dahil po may mga nagirikti pong mga evaluators kang Environment and Natural Resources o ENRO, DNR, hindi po sa Suriganaga ka nagtalikod pong Aldao. Hindi po, ang Sotoya pong Naga River, finalist po sa Local Industry Network for Adopt a Waterway Project or LINAW. Ini po nationwide project ang
mga private firms kabali po sa ambit kang DNR sa pagpili kan mga salog na namamantinir kan mga local government units sa tabang po ka private sector. And ako lang po kaumahanta na ang Naga River. Asaraw po sa napili bilang finalist sa programang ito. So, congrats ngunyan pa lang po, nagko-congratulate kita sa ito pong salog, malinig na nakula ang parte kani sa buhay kan mga taga-Naga. Urog na pag-aabot kang pluvial procession every September taon-taon. Aratsan po sa satayang pagbabalik ang buhay kang mga taga-Naga pagbabanggi. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadangugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City, and LYRR Corporation. Bueno po, balik kita ngunyan sa satoy pong programa, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Kumusta po kamo giraray? Ngunyan po sa ang programa tapong ini liwat nadadangog po sa 89.5 Radyo Natin and sa 105.5 Bicol Idol FM. And madadalan man po sa satoy YouTube channel si mga istorya. Asin pwede tapong balikan si mga naka-air po mga edisyon kang programa tapong Pag-Urulayan Tapo. Ngunyan po sa ikaduhang programa, ang pag-iikot na po sa tuyang kasentrohan kang Naga sa paghiling kan sa tuyang pong sitwasyon, lalo na pagbabanggi. Kaya po kita ngunyan digdi sa Plaza Quezon, ang nasa likod na po ang Plaza Rizal. Do ang importanteng maray na pasyaran digdi sa laog kang syudad kang Naga. Apera po duman ini sa Plaza 15 Martires. Po. Aram tama po baga na nag-agi kita sa grabing pagsakit sa panahon ng pandemic hanggang pangaling mo niyan na sa pandemic. Pero dahil po risado dahil po kang sitwasyon kan sa tuya pong mga plaza mo niyan, ang mga harong sa tuya pong mga barangay, nagpurugtak na po ng mga Christmas tree with Christmas lights and magayon po na dawa nga ni siring kaniyang inabot Yaw lang po girarayan sa tuyang espiritu ng Kapaskuhan. So, sa kanya po, sa episode na ini, ilingon ta, kumusta po ang buhay sa Naga pagbanggi? Merry Christmas po!
Merry Christmas! So, yaman po kita ngunyan di sa Oscar Massage Therapist Association Center, ano. Yaman po yung mga matitibay tang mga massage therapist, ano. Magayon na sa ilang pwesto. Dakol kliyente, ano. Gura naman pa ang pamasahin nindo. Oh, ang sarong oras ngayon, gura naman. Sangga to. So, habang nagdadagdag ang ano, may nagpapamasahe po pating Hopen, may nagpapamasahing senior. Temporary po din, ano? Temporary man lang. Kasi pigre-repair naman, ano po. Dahil ko po sumago si Sir Boots na Robredo. Ayaw pa rin sa inutan, ang camera. Sige po. Malipat po kami na dumadyo. Salamat po. Sige. Sige. Merry Christmas po. Bueno po, binisita naman po ang Baratilyuan o ang sa tuyo po nga Galopigapon na sort of night floral market digdi po sa Kinastilluan Street. Kaya po naman sa mga naghahanap ng mga panligalong o na Pasko, mga pandagdag po sa mga sa tuyo mga chikiting, mga inaanak, pwede po kamo magbisita dyan. Igwa po ni mga kawatan para sa mga aki, igwa man ni mga bags, mga panligalo, sa mga kailusyon. Ano, may nahiling man po kita mga Christmas decorations. Napasalamat po kami sa gabos na mga nagtarabang kasi nagtatarabang sa pagmantinir kang kalinigan, kaayusan kani pong Plaza Rizal and even ito pong Plaza Quezon and Plaza 15 Martires. Kung matatandaan po baga ining Plaza Rizal, halawig pong maray sa istorya kani bago po ni paduman sa lokal na gobyerno kang Naga. Kasi ninghuli po sa mga question legal. Sa matter of fact, may mga panahon po kanto na grabe po si mga paratindaig diyo, nagkukupar kaning plaza na disregard si autoridad kang lokal na gobyerno kang Naga. Nagkaiba po ni mga pag-demolish kasi mga riyawnig di. And halawig po si istoryang inagyan kani. And ngunyan po na malinaw na ang may titulo kaning lugar na ni talagang yaon sa lokal na gobyerno kang Naga. So na-impose po kang LGU Naga si kaayusan at sin kagayunan kang lugar ay nagkaigwa na po nga rin bagong renovation hindi. Kaya po nakulang bagay. Kaya po baka mahiling nindo maaliwala sa tempong plaza. And hindi po para sa mga taga-Naga namumot at nagpapadagos na mamot sa iyang sariling syudad. Sa paagi, kan pagataman kan si mga propiedad na pigkatiwala sa iya bilang sarong syudad. Siyempre, dahil man po kumpleto ang pagbisita sa plaza kung dahil po madiretso sa Bulastugan. Yaon digdi po ang mga paborito niya to mga street foods. Igwa man po dyan yung mga palamig. And dahil man po dyan mawawara ang mga dati na aktualmente mga datihan ng mga paratinda ng mani sa Plaza Rizal. Kumpleto man po mga tugang hulita sa irinutan. Yaon man po si mga nagtitinan ng mga sapatos. Ano? Na alagad sila siguro po nindang dahil sinda nakakaulang sa tuya pong tinam. Sa tao po kan mga kadipisilan na sa tuya pong namati, ngunyan asin ka nakaaging mga taon, dahil po ni paghilingon bilang mapaluya kan sa tuyang determinasyon asin resolve na maging mas matibay na mga nagenyo. Asin maging matibay na syudad sa Bicol. Kundi hilingon ta po ni bilang inspirasyon sa satuya, tangarig mas maging matibay kita bilang mga nagenyo, asin mas maging matibay kitang syudad sa interong Bicol, asin sa interong nasyon. Ako po, kay Banan, si Dr. Agnes, asin si James Edward. Nagpapaabot po kami sa Indo ng Merry Christmas and Happy New Year. Sana po ang malaog na taon, 2021, maging inspirasyon sa tuya, tangaring pong mas maging matibay kita. So
So, iyo po yan. Ang sa tuyang presentasyon, ang gayon ka sa tuyang pong syudad, and ang pagbibo ka sa tuyang pong ekonomiya, nagtatao sa tuya ning dakulang inspirasyon na mas lalo pa pong pagayonon, paigtingon ang liderato lokal, tangarig pong ang mga kababayan taigdi sa Naga, maging proud kan sa indang syudad. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation. Liwat po ang sa tuyo pong programa, nadadala po sa tuyo pong YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario, and siriman sa tuyo pong Facebook account. Si mga feedbacks po na gusto nindong ipaabot, i-PM lang po, or man kaya ipahiling i-text po sa Samoya, tangari pong magkaigwa kita ni magkakanigong research, tangari pong may presentar po yan sa sunod na presentasyon. Nadadangog po kita sa 89.5 radyo natin, as in sa 105.5 Bicol Idol FM. Ang radyo natin po, yan po sa Panginot kan Babuot, as in magalang mabuot, as in magayon na station manager si Maria Fe Mariscal, and ang Idol FM po sa paagiman kan sa inang gwapo, kaya nga ni Idol Bong Villacruz. So sa po mga greetings ko niyan, before po kan mga greetings kan nagtalikod po pala ng mga aldaw ang mga significant na mga activities na ginibukan sa tuyong syudad. Primero po yung ang groundbreaking kang RT-PCR Modular Laboratory dyan po sa Almeda Highway with Vice President Leni Robredo. Importante po ning maray pasilidad na ni tanawa po mayo na ning COVID, magagamit po ni sa ibang mga pag-test sa ibang mga kahilangan. Dito mo po hinaagad yan mga bagay na yan. Pangalawa po yung ang State of the City address ni Mayor Son Ligacion, na pigpahiling niya po ang mga pigtaharaman sa nakalipas na nakakapirang bulan, pirang taon na pag-serbi niya ili po sa tuyong syudad. Special mention po ang Sangguniang Panlusod, dalanon ta po ang bidyong inyo. Naglatag sindanin malinaw na mga panundon para sa new normal sa paagi nin ordinansa na pigsunad ni Konsihal Miles Rakid Arroyo. Palakpakan ta po si Councilor Miles. Pigprotehiran ninda ang mga frontliners as in COVID-19 individuals sa paagi nin sarong COVID-19 Anti-Discrimination Ordinance as in pagpasar kan enabling ordinance para sa satong iSalbar contact tracing app na parehong pigpadrinuhan ni Councilor Joselito del Rosario. Sindaman ang nagtugot na i-realign ang satuyang 2020 budget para matawan pondo ang mga programa sa business stimulus, community employment, as in pagtugdok kan sa diri nyatong RT-PCR Modular Laboratory, tanganing mapugol ang COVID as in magtaong hapin sa negatibong epekto kaini sa satong sosyedad. And siring man ang sa may pong pasasalamat kay Mayor Son sa pag-acknowledge, and siring man po mga tugang kang Miyerkules man po ginibo po ang groundbreaking kanipong Science High School Balatas Road. Very important po ning road network na nito is traffic dyan sa lugar na yan. And ilingon ta pa po si iba pa mga activities na gigibuhon. By the way po, kan nagtalikod po nga Martes na hapon, ginibo po si meeting kan mga LGBT dyan po sa Sabang na naimbitaran naman po sa inyong lingkod bilang sarap po kita sa nagtutulod man sa mga diretso kan mga yaon po sa sektor kang LGBT. So sa mga nagbe-birthday po nganyan, happy birthday po sa Indo. Congratulations for another 1 year of hardship, of struggle, of stress, and yet nakasurvive po kita.
And mga tugang, so yun po ni. Salamat pong maray sa indong pagantabay sa programang Pag-Urulayan ta po sa Idol FM and Siriman sa 105 sa 89.5. Ano, of course sa tabang po yan kasutipon mga sponsors. So mga tugang, sa samoy pong masunod na edisyon, antabayaran ta po yan ang unyang pong Christmas season. So salamat po liwat ang sa inyo pong lingkod nakapaabot sa inyo ning dakulang pasalamat sa pagsuporta po ninyo pagiling kasi pong mga impormasyon, informative stories igdi po sa programang Pag-Urulayan ta po. So salamat po, maray na aldaw, happy weekend, mabuhay po kita ka boss, stay safe.